Tajmilt-agi n gma-tneɣ Yidir, tajmilt i yuklal. Timlilit n usnemmer d wazal, tririt n wazal i unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir. Bon, zeɛma d acennay amezwaru. Et c'est-à-dire, c'est les chansons n Yidir i ḥefḍeɣ s imezwura par rapport à les chanteurs wiyaḍ. Donc, nezmer ad d-nini netta i d-yewwin s annar-agi. Nemlal-d le grand chanteur-nneɣ Yidir. C'est un honneur de partager un moment pareil yid-wen, yid-s. Tajmilt-agi s-rran i Yidir, tajmilt i yuklal aṭas, aṭas. D ayen i ɣ-isferḥen aṭas, f ayen i nella dagi. U ḍemɛeɣ teɛǧeb-as netta.